lo in ah a zenzen a tun mah Kawlgam bang Tedim myo teng taipuai bang amau zo zenzen leh ei teng pen a ciah kha lo ding list lakah amau pen Lawaka mu sem ding in ah no teng pen na Facebook uh na laih kei uh leh ciah kha lo ding a cih dan a gennate tungah koi cia na mu a, ei pen ciah khuan om lo ding maw, ai kei leh amau tua dan a Lawaka pi pen amau tengin len zo ding maw, tua dan sen a tung thei ding maw cih khat themkhat nong explain thei diam? Amau i Lawaka sep nading pen online. Ahi hang tua Kawlgam Lawaka bel Kawlgam ah Zomite mun ah Zomite in sem ding. Zoland zong Zomi. ZRA Zomi. Zoland in ah offensive lut ahih ciang amau pen offensive bah pai. ZRA in ah defensive mode tawh ki-om ahih ciang tua man a SAC zong kido lo, CNF zong tu ciang kido lo. I mun i mual hong kisuh man a CNF a kido pan phi ngai ve. Ahi hang a hun khat ciang amau in Tedim hong zo leh tua hun ciang Tedim a zawh takpi leh Tedim pen luah ding bangmah om lo phot ding. Bang hang hiam cih Falam zawh nading a luang 150 bang si. Luang 50 bangin a khut a khe zang lo. Falam zawh nading a. Tua ciang a Falam khua bel a sia bom i khak tampi tak om in a inn kihal gawp lo lo. Ahi hang bom i khak siatna tampi tak om. Tua pen Falam. Ahi hang Falam pen Kalay pan a gamla sim in a, a bom te un ban lo. Tedim leuleu ciang a Kalay Dakasa pan hong kiban ding ahih ciang a amau hong kipat lianlian leh Kalay pan hong leng ding. Tua khit ciang a i theih ding khat ah Russia te pen a galvan uh amau Ukraine tawh kido kawmkawm mah galvan thoh hat lo mahmah in a, Min Aung Hlaing bangin Russia pan a galvan pen lei bebe. Sukhoi 30 nung a guk a puakte bang. Tun genen ko Kyauktaw kici. Yakhaite ding a khuapi nihna pian a ka simsak hi na. A khuapi nihna i tektek kilawm phamawh kei na. Kyauktaw tua takah Dakasa mai ve. Dita kuat kei hi. Bumu chokte tutna hi na. A lak lai vua haksa lo. A lak hun a mipi si sang. Tua a lak khit ciang a bom a kap kik a mipi si tam zaw tham. Tua in tel thei leng tua leh. Cinopna amau a dote a sih pen bel sih ding mah hi. Ahi hang mipi sih pen na mahmah ding. Falam a kiat pen kha nga kai na. Tun tua leh tun ei tu leh tak May kha. May kha in gentehna amau kiging kei den July kha in do leh. Kum langa zo kei leh kitelna man dingin kitelna man leh tua leh. Tua Nui U Tawlan Yi cih pen obsolete hong suak ding. Obsolete cih ciang a bang hiam cih leh a bei hong suak ding. Tua ciang a bei cih ciang a ei mun teng a bel om lunglung dingin hang a dam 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 a singnuai mi suak ta tuate. Tawlan Yi te singnuai mi kisuak ding. Tua ciang a bang hang a singnuai mi kisuak thei hiam cih leh nung deuh mahmah Asian makai pen tu laitak amau a leh cia Asian makai pen Malaysia hi na. Malaysia te na NUG kimuh sang sik a Min Aung Hlaing mah Thai ah a pai khin bek India tawh Thai tawh kimuh khit ciang a Malaysia Asian makai pan zong kei zong kimu nuam ing va ci a va kimu ngiat. A hang hi na Asia pen India cih khawng leh Seni huzap tam lua. Tua ciang Kawlgam pen India Seni huzap, Thai Seni huzap tam lua lele ciang tua pen amau tua Yong Song election pen hong bawlpih ding uh. Asian in support ding. Tua khit ciang a Sen in support ding. Tua Yong Song election hong bawl khin leh tua leh NUG i cihcihte Dr. Sasa in a mu yua ta ke do let net phia cha leng me Yang Kong teng paihpi in a cihcihte huih laka gen mah hong suak ding tua hun ciang taktak hong hi lo ding. Tua ciang Tedim zong pen a baih no a bel teng dek suai lo ding uh. Cih bel tua bel siangtakin gen thei ing. Ahi zong teng zo kente ci hi keng maw. Teng baih no taka teng lo ding. Amau teng ma mipite tampi tak inn sungah kisi tawh bang tawh tun nung deuh a Saizang a sihna bang hileh khatsiat huai mahmah maw.